Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Ibu Anak Channel ya. Hari ini kita akan mancing di Sungai Bundurian, Barat kecil saya. Mudah-mudahan ada ikannya. Sebelumnya, yang belum subscribe, mohon subscribe. Jangan lupa tonton sampai habis ya, sob. Oke, demikian kita saksikan. Kali ini kita akan menggunakan umpan laron, guys. Sama tawon madu. Mudah-mudahan dapat nanti kita ya. Oke, selamat menyaksikan. Kita langsung lempar. Yes. Mantap, guys. Wih, nggak kena, guys. Pas. Kita ulangi lagi, guys. Yes. Nggak kena, guys. Aduh. Wih, cair, guys. Wih, dapat ikan. Wih, alhamdulillah dapat keper, coy. Mantap. Kita coba lagi. Wih, habis, guys. Lagi terus.
ikan apa guys, disitu kameranya mantap kali lah guys. Caranya pakai kayu guys, maklum tadi antara perangkap meja ini pancing seadanya aja. Wah, ikannya pada kemana guys? Aduh, cuma guys. Wah, di sini guys. Nah, kita coba pakai tawon guys, bisa makan. Target kita umpan melon guys, ikan melon. Ada nggak melon di sini? Aduh, makan guys, mantap lah. Coba lagi. Habis guys, coba lagi.
guys. Wih, dapat guys, water. Mantap. Langsung dihajar guys. Mantap guys. Udang.